Vandāmahaṃ bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Dutiyapāṇātakapuññābhittandavagge āgataṃ Paṭhamapuññābhittandasuttaṃ desayittāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tāvutthīnidānaṃ. Cattāro me bhikkhave puññābhittanda kusalābhittanda sukhatāhārā sovagikā sukhāvipākā saggasaṃvittanikā itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Yattha bhikkhave bhikkhu cīvaraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhatāhāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvittaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu piṇḍapātaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhatāhāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvittaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave senāsanaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhatāhāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvittaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhatāhāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvittaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhittanda kusalābhittanda sukhatāhārā sovagikā sukhāvipākā saggasaṃvittanikā itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Imehi ca pana bhikkhave catūhi puññābhittandehi kusalābhittandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na dukkaṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ettha kho puññābhittando kusalābhittando sukhatāhāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvittaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho asiñceyo appameyyo mahāpuññakkhandho dveva သင်္ချမ်း ဂစ္ဆတိ။ Te athāpi bhikkhave mahāsamudde nāsukaraṃ udakasappamāṇaṃ gahetuṃ. Itthakāni udakālakānīti vā itthakāni udakālakasatānīti vā itthakāni udakālakasahassānīti vā itthakāni udakālakasatasahassānīti vā. Atha kho asaṃseyo appamēyo mahāudakakkhandho tveva señcaṃ gacchati. Evamevaṃ kho bhikkhave imehi catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa nāsukaraṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ittha kho puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovagiko sukhavipāko saggasaṃvattaniko itthāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho asaṃsayo appamēyo mahāpuññakkhandho tveva señcaṃ gacchatīti. Mahodadhiṃ aparimitaṃ mahāsāraṃ bahubheravaṃ ratanavarānamālayaṃ niso yathā naragaṇasaṅghasevitā puthū vasantī upayanti sāgaraṃ. Evaṃ naraṃ anandapānavitthadaṃ seyya nitisadharaṇassa dāyakaṃ puññassa dhārā upayanti paṇḍitaṃ niso yathā vārivahāva sāgaranti. Paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။